El templo resonaba con un alarido que partía la noche en dos, un grito nacido de la garganta de Lorenzo, quien se desplomaba sobre el altar manchado de sangre. Sus manos temblaban mientras decía: «Que los dioses escuchen mi maldición». El aire olía a hierro y ceniza, y la multitud retrocedía con miedo, incapaz de apartar la vista del sacrificio roto. La profecía había sido pronunciada. El hijo olvidado no sería un consuelo, sino la ruina de su propio padre. Helena susurró con horror: «Has condenado tu linaje». El fuego de las antorchas bailaba contra los muros, y cada chispa parecía grabar el destino en piedra. Diego, apenas oculto entre las columnas, apretaba los dientes, marcado desde el nacimiento por un destino que no había pedido. El murmullo del coro llenaba el templo como viento en una caverna, repitiendo que ninguna fuerza podría torcer lo escrito en sangre. Diego salió del templo como quien huye de un incendio, pero el eco del grito lo perseguía. El viento azotaba su rostro mientras murmuraba: «Soy la herida que nunca cerrará». Sus pasos resonaban sobre la piedra húmeda de la plaza, y la ciudad parecía un animal dormido que contenía la respiración. Recordaba la mirada de Lorenzo, un padre que nunca lo reconoció, un enemigo que lo marcó con su desprecio. Helena se quedó dentro, aprisionada por el peso de lo que había escuchado, y su voz tembló: «Nadie puede escapar de la sangre». El aire se llenó de ceniza arrastrada por la tormenta, como si el cielo quisiera sepultar las palabras malditas. El hijo olvidado sabía que no era un huérfano de carne, sino un huérfano de amor, y en esa carencia nació una furia que lo haría eterno. Lorenzo permanecía en el altar, arrodillado como si la piedra hubiera devorado sus fuerzas. Sus ojos vagaban sobre las sombras del templo, pero no buscaban consuelo, sino una confirmación de su propia condena. «Mi hijo traerá mi destrucción», dijo con voz quebrada. La multitud lo observaba, temblando entre miedo y morbo, pues habían visto cómo un padre se maldecía a sí mismo. Helena cerró los ojos, deseando despertar de una pesadilla, pero la sangre sobre el suelo era demasiado real. Diego, oculto ya en las sombras exteriores, sentía la profecía como un hierro en su piel. El coro susurraba palabras amargas, señalando que lo escrito en el altar no podía borrarse ni con fuego ni con plegarias. El aire del templo pesaba como plomo, y cada respiración parecía un préstamo concedido por los dioses. Diego avanzó por los callejones estrechos, la tormenta rompiéndose en su piel como un castigo divino. El agua corría por sus manos, pero sentía que aún llevaba la sangre de su padre sobre los dedos. «No me diste nombre, solo olvido», murmuró con rabia contenida. En las casas cerradas, las ventanas brillaban como ojos que lo vigilaban en silencio, cómplices del rechazo que lo había marcado desde niño. Sus pasos resonaban con un ritmo de fuga y desafío, como si la ciudad misma temiera detenerlo. En lo alto, el trueno rugía con furia, mezclándose con el eco de la profecía. Diego sabía que su existencia estaba ligada a un final que nadie podría evitar. En ese momento no buscaba venganza, sino sentido, y sin embargo el odio crecía como una semilla que pronto partiría la tierra. En el silencio posterior a la tormenta, la ciudad parecía contener el aliento. Diego se detuvo frente a la estatua rota de un dios olvidado, sus manos sobre la piedra húmeda, sus labios secos, contó: «Si los cielos me niegan, yo me haré eterno con mis propias manos», susurró. El recuerdo de Lorenzo lo atravesó como un filo. La mirada de desprecio, la voz que lo maldijo, el abandono que lo había convertido en sombra. Helena seguía atrapada en el templo, temiendo que el eco del sacrificio alcanzara cada rincón del reino. El coro, invisible pero presente, murmuraba que no hay mayor enemigo que la sangre derramada por uno mismo. Diego levantó la cabeza, y en sus ojos ardía una decisión que no podía deshacerse. El hijo olvidado había dado su primer paso hacia el destino que lo devoraría. Diego recordaba su niñez como un pozo sin fondo. El patio del palacio le era ajeno, pues cada risa lo dejaba más aislado. Los otros niños lo llamaban bastardo, y él tragaba silencio. Helena lo observaba desde lejos, incapaz de darle un abrazo. «Eres hijo de la sombra», le decían, y esas palabras se clavaban como cuchillos. Lorenzo nunca se dignó a pronunciar su nombre, y esa ausencia se convirtió en herida eterna. Diego buscaba calor en la piedra, en el sol que ardía sobre la ciudad,
pero ni siquiera la luz parecía reconocerlo. Su infancia fue un exilio en vida, condenado a existir sin pertenencia, marcado por un destino que aún no comprendía. Helena recorría los pasillos de piedra, su corazón dividido. Quería correr hacia Diego y estrecharlo, pero sabía que el gesto sería castigado. Sus manos se aferraban al velo como cadenas invisibles. «Perdóname», murmuraba, mientras veía cómo el muchacho se alejaba con la cabeza baja. El eco de sus pasos se mezclaba con el de los sacerdotes que murmuraban profecías, advirtiendo que el hijo olvidado solo traería ruina. Helena sabía que esa semilla había sido sembrada por Lorenzo, pero el miedo la hacía cómplice. Entre columnas y sombras, ella cargaba el peso de un amor prohibido, un amor que solo podía vivir en silencio. Diego vagaba por los mercados, buscando un lugar donde nadie lo señalara. El bullicio era un refugio, aunque las miradas aún lo seguían. Se detenía frente a los vendedores de pan, deseando comprar pero sin monedas. El hijo del rey camina como mendigo. Escuchó entre risas. Su rostro ardió de vergüenza, y apretó los dientes. Nadie veía al joven, solo veían la mancha de su origen. Entre olores de especias y humo, comprendió que nunca sería parte de la multitud. Era un extraño en su propia ciudad, una sombra entre colores vivos. Y en esa soledad comenzó a crecer un odio callado, tan lento como implacable. El pueblo repetía el desprecio de su padre como un eco sin fin. Cuando Diego intentaba hablar, las palabras eran recibidas con burlas. «No tienes sangre digna», le dijeron, y él apretó el puño, temblando de rabia contenida. Helena observaba desde lejos, su rostro oculto tras un velo. El muchacho volvió la mirada hacia el templo, y en sus ojos brillaba algo nuevo. No solo dolor, sino deseo de romper el destino que lo ahogaba. Cada insulto era un ladrillo en el muro que lo separaba del resto, pero también era un fuego que se encendía en su interior. Su vida entera era una batalla sin espada, una herida abierta sin cura. Entre toda la crueldad, Diego encontró un único refugio en Tomás, un joven sirviente que lo trataba con respeto. Caminaban juntos bajo la lluvia, compartiendo palabras que eran bálsamo. «No estás solo», decía Tomás, y esas frases eran como brasas en la oscuridad. Diego respondía con una sonrisa débil, sabiendo que ese lazo era lo único humano que poseía. Sin embargo, en el fondo temía perderlo, pues nada duraba en su vida. La tormenta rugía en el cielo, y ambos se refugiaban bajo un arco, como dos forasteros unidos contra el mundo. Ese instante fue semilla de esperanza, pero también preludio de traición. Contra sus con anticons. Amenes síntome curio de traición. En el templo abandonado, el aire se volvió denso cuando la diosa Selene descendió con rostro de furia. Sus ojos brillaban como lunas partidas y su voz estremeció la piedra. «Los mortales olvidan su lugar», exclamó, y cada palabra fue un látigo invisible. Diego sintió un escalofrío en la piel, pues comprendió que los dioses jugaban con su vida como dados arrojados en la arena. Helena cayó de rodillas, suplicando clemencia, pero Selene no conocía piedad. «El hijo olvidado será mi venganza», sentenció. En ese instante, lo humano y lo divino se entrelazaron en un destino inevitable. En la penumbra del palacio, Tomás se acercó a Diego con voz suave, como quien guarda un secreto peligroso. «Tu padre te teme», murmuró, y sus ojos destellaban con una mezcla de lealtad y envidia. Diego lo miró, dudando de la sinceridad en aquellas palabras. La confianza era un lujo que ya no podía permitirse. «¿Por qué lo dices ahora?», respondió, su voz cargada de sospecha. Tomás sonrió apenas, ocultando la tormenta en su interior. Entre ambos se tejía un lazo que pronto se quebraría, aunque todavía ninguno lo admitiera. El palacio vibraba con discusiones ocultas. Consejeros murmuraban que la profecía debía cumplirse, aunque costara vidas. Lorenzo golpeó la mesa, su voz resonando como trueno. «Nadie cuestionará mi voluntad». Sin embargo, en su mirada brillaba un miedo que no lograba ocultar. Diego, tras los muros, escuchaba cada palabra, sintiendo cómo el veneno del rechazo se transformaba en fuego.
Mi sangre no será negada para siempre, pensó con amargura. El eco de esas reuniones era como un martillo que forjaba su destino en secreto. Diego se presentó frente a Lorenzo. El silencio del salón era insoportable. Sus ojos verdes ardían con un desafío que el rey fingía ignorar. «No puedes negarme para siempre», dijo el joven con voz firme. Lorenzo respondió con un gesto frío, su boca torciéndose en desprecio. «No eres nada», declaró. La herida se abrió aún más, y el aire entre ellos se llenó de un odio que ya no podía contenerse. Helena intentó interceder, pero sus palabras se perdieron como hojas en el viento. En medio de la confrontación, un sacerdote irrumpió con voz temblorosa, portando un pergamino sellado. «La profecía ha sido revelada», anunció, y el silencio se volvió insoportable. Helena palideció, y Lorenzo apretó los puños hasta sangrar. Diego comprendió que el destino no era una amenaza lejana, sino una sentencia presente. «El hijo olvidado destruirá al padre», repitió el sacerdote. Esas palabras quedaron grabadas en piedra, y ningún poder humano ni divino podría borrarlas. En la penumbra del palacio, Helena reveló lo que había guardado en silencio durante años. Años. Su voz temblaba como cristal al borde de romperse. Diego no nació del azar, sino de una unión prohibida. Lorenzo palideció, comprendiendo que la traición estaba en su propia sangre. Diego escuchó con incredulidad, su mundo desmoronándose en un instante. «¿Eres mi madre?», preguntó con voz quebrada. Helena asintió, lágrimas desbordando como ríos. El secreto oculto se alzó como un muro imposible de derribar. El hijo olvidado no era solo bastardo, era fruto de una verdad que nadie podía perdonar. Tomás apareció desde las sombras, con una sonrisa torcida que rompía toda ilusión de lealtad. «Siempre fui el que guardaba tu secreto, Helena», dijo con voz venenosa. Diego lo miró con ira, comprendiendo al instante que la traición había nacido cerca. «Me diste tu confianza y la vendí al precio del poder», añadió Tomás con un brillo cruel en los ojos. Helena gritó de desesperación, pero las palabras eran dagas que ya habían atravesado el corazón del muchacho. La amistad se reveló como un engaño cuidadosamente tejido. El sacerdote extendió el pergamino ante todos, la tinta negra brillando bajo la luz. «El hijo olvidado destruirá al padre, y el reino caerá con él», proclamó. Lorenzo intentó arrebatar el documento, pero sus manos temblaban. Diego escuchaba cada palabra como martillazos en su alma. Helena cayó al suelo, incapaz de sostener el peso de la revelación. «No eres un accidente», susurró el sacerdote. «Eres el filo que dividirá la sangre». La profecía, antes rumor, se convirtió en sentencia escrita. Diego se refugió en un rincón del palacio, sus pensamientos desgarrados como tela rota. «Soy hijo del desprecio, del silencio, de la mentira», murmuró. Las paredes parecían cerrarse a su alrededor, mientras el eco de las revelaciones lo perseguía. Helena lo buscó, pero él apartó la mirada con rabia. «Me negaste la verdad, y ahora mi vida es ceniza», gritó. El joven golpeó la piedra con los puños, sangre manchando sus dedos. El dolor se transformaba en fuerza, una furia que lo acercaba cada vez más al destino que todos temían. En el centro del palacio, Diego se alzó con la mirada fija en Lorenzo. «No eres mi padre, eres mi verdugo», declaró con voz que temblaba entre furia y dolor. Lorenzo retrocedió, sintiendo por primera vez el miedo de un destino que se acercaba como sombra inevitable. Helena gritó, pero nadie podía detener el choque. El silencio del reino se quebró con esas palabras, y el mundo se torció en un giro cruel. El hijo olvidado ya no era víctima, era la tempestad que lo arrasaría todo. El estruendo de las puertas resonó cuando Diego entró al salón principal con una espada en la mano. Sus ojos ardían con la determinación de quien no tiene vuelta atrás. «Hoy reclamaré lo que me negaste», declaró, su voz cortando el aire como acero. Lorenzo lo miró desde el trono,
con rostro endurecido, pero su respiración temblaba. «¿Te atreves a desafiarme?», respondió con tono seco, aunque su mano buscaba el pomo de su espada. Helena suplicó entre sollozos: «Deteneos, antes de que la sangre sea eterna». Nadie la escuchó. El choque estaba escrito, inevitable, como las estrellas que no obedecen a los hombres. Diego avanzó con pasos firmes y el sonido de su espada arrastrándose sobre la piedra llenó el salón como un rugido metálico. Lorenzo se levantó, erguido como un rey que se niega a ceder, pero sus ojos revelaban miedo. «Yo soy la ley», gritó, desenvainando su arma. «¿Ni? No, eres mi verdugo», replicó Diego, alzando la espada hacia él. Las llamas de las antorchas danzaban como testigos del destino. Helena corrió hacia el centro, pero fue apartada por los guardias, que sabían que ni dioses ni mortales podían frenar aquel duelo. El sonido del acero cortó el aire cuando las espadas chocaron. Cada golpe era un eco de años de odio, cada choque un lamento del destino. Diego gritó: «No me arrebatarás lo que nunca me diste». Lorenzo respondió con un rugido, descargando su furia como un rayo. Helena cerró los ojos, incapaz de mirar, mientras lágrimas corrían por su rostro. El salón vibraba con el fragor de la batalla y las llamas parecían crecer con cada embestida. Era padre contra hijo, pero ya no había familia, solo enemigos condenados a destruirse. Diego retrocedió un instante, jadeando, su espada manchada de sangre. Lorenzo lo observó con ojos encendidos, pero el cansancio lo traicionaba. «No podrás vencerme», gritó el padre, aunque sus manos temblaban. Diego levantó la espada, su voz cargada de rabia. «No lucho por vencerte, lucho por sobrevivir a tu sombra». Las antorchas parpadearon como si el propio palacio temiera derrumbarse. Helena cayó de rodillas, rogando a los dioses que apagaran la tormenta, pero el destino no escuchaba plegarias. El golpe final cayó como trueno. Diego atravesó la defensa de Lorenzo y su espada se hundió en el pecho del rey. El silencio se apoderó del salón, roto solo por el gemido del hombre que había negado a su hijo. «Padre», murmuró Diego, pero ya no había reconciliación posible. Helena gritó con un dolor que rompió los muros. Lorenzo cayó al suelo, su corona rodando hasta los pies de Diego. El hijo olvidado había cumplido la profecía, no con gloria, sino con una herida que lo marcaría para siempre. El salón quedó cubierto de silencio, roto solo por el sonido de la sangre escurriendo en la piedra. Diego permaneció de pie, con la espada aún en la mano, mirando el cuerpo de Lorenzo. No había triunfo en sus ojos, solo vacío. Helena cayó junto al cadáver, sus manos temblorosas aferrándose al pecho ensangrentado del rey. «Tu destino se cumplió, hijo», murmuró, sin decidir si era lamento o reproche. Los guardias se apartaron, aterrados, pues sabían que el reino acababa de perder a su soberano. La corona, caída entre sombras, brillaba como un recordatorio cruel del precio de la venganza. La noticia corrió como fuego entre la gente. En la plaza, los aldeanos murmuraban con miedo. Algunos lloraban, otros celebraban en secreto la caída de un rey cruel. El hijo olvidado cumplió la profecía, se repetía en cada rincón. Diego observaba desde las sombras, incapaz de sentir victoria. Sus manos aún manchadas temblaban, no por la batalla, sino por el peso de lo que había hecho. Helena no levantaba la vista, como si la vergüenza le impidiera mirar al pueblo. El reino estaba libre, pero lo que quedaba era ruina y silencio. Tomás, oculto entre la multitud, contemplaba con una sonrisa amarga. «El hijo cumplió lo que los dioses ordenaron», murmuró, aunque en sus ojos brillaba la envidia. Diego lo vio entre la gente y comprendió que la traición no había terminado. «Me diste tu amistad y me la robaste», pensó con un nudo en el pecho. Tomás inclinó la cabeza como quien ofrece respeto, pero su gesto escondía veneno. El único amigo había cruzado la línea que no se podía desandar, y el muchacho lo supo con el dolor de una herida que nunca cicatrizaría. Las ruinas del palacio olían a humo y sangre. Diego caminaba entre columnas derrumbadas, su sombra larga bajo la luz de las antorchas pinteo. Cada paso era un eco de derrota, no de victoria. Helena lo seguía a distancia, sus manos entrelazadas en oración silenciosa.
El reino se desmorona, murmuró ella, mientras observaba las piedras cubiertas de ceniza. Diego no respondió. Sabía que lo que había destruido no era solo un trono, sino su propia alma. Los dioses habían jugado y vencido, y él era solo su instrumento roto. En la soledad de la noche, Diego se sentó en el trono vacío. La corona reposaba a sus pies, pero no la tocó. No busco poder, susurró. Solo quise existir sin cadenas. Sus palabras flotaron en la oscuridad como un juramento quebrado. Helena lo miró desde la distancia, con ojos llenos de lágrimas, sabiendo que nada podría devolverles lo perdido. El hijo olvidado había vencido, pero lo había pagado con todo lo que lo hacía humano. En el silencio solo quedó la certeza amarga de que la profecía no era victoria, sino condena. La profecía resonaba como eco interminable en los pasillos vacíos del palacio. Diego, sentado en el trono, sentía el peso de cada palabra que lo había condenado desde su nacimiento. El hijo olvidado destruirá al padre, susurró, como si al repetirlo pudiera liberarse. Helena lo miraba desde la distancia, con la certeza de que ese destino había marcado a todos. El silencio era absoluto, roto solo por el crepitar de las antorchas. El muchacho comprendió que no había escapatoria, que la sangre derramada lo había transformado en sombra. En la plaza, el pueblo discutía, en susurros. Algunos decían que Diego debía reinar, otros lo llamaban asesino. El coro repetía la sentencia: nadie escapa a la voz de los dioses. Diego escuchaba desde lo alto, incapaz de responder. Helena apartó el velo de su rostro y con un grito lanzó una súplica: que este reino no olvide lo que la sangre puede destruir. Las palabras quedaron suspendidas como advertencia eterna. El pueblo tembló, sabiendo que el mito ya era más fuerte que la verdad. Entre ruinas, Diego buscó la estatua rota de un dios olvidado. Se arrodilló frente a ella, con la espada ensangrentada aún en su mano. No pedí este destino, dijo con un hilo de voz. El viento arrastraba polvo y ceniza, cubriendo la piedra con una nueva capa de olvido. Helena lo siguió, pero no se atrevió a tocarlo. El joven levantó la mirada hacia el cielo, esperando una respuesta divina que nunca llegó. Solo encontró silencio, como si los dioses se hubieran reído y marchado. El nombre de Lorenzo comenzó a desvanecerse entre la gente. Ya no lo llamaban rey, sino sombra. Diego comprendió que la memoria del padre sería borrada por el eco de la tragedia. Helena, entre lágrimas, confesó: el olvido es la verdadera muerte. El hijo olvidado, en cambio, quedaría marcado como maldición viva. Nadie celebraba, nadie sonreía. El reino se había convertido en ruina espiritual. Entre las piedras se escuchaba todavía el susurro del coro, repitiendo que los dioses nunca conceden victorias limpias. En el último instante, el silencio del reino se volvió eterno. Diego dejó caer la espada, y el sonido metálico resonó como campana fúnebre. Sus labios pronunciaron apenas un susurro: soy olvido y destrucción. Helena lo miró, sin fuerzas para llorar más. El viento apagó las antorchas, y la oscuridad cubrió todo como un velo definitivo. No hubo canto de victoria, solo un eco que permanecería más allá de generaciones. El mito se había cumplido, y la maldición ardía aún en el aire,